Jotono hambai, bari bari khe khakchangma phaio. Tini 20/11/2020, roj Sukrobar, Bru Songrongma Mthoni affiliated organization jeta tongo, Bru Chudri Mtho, Bru Brwi Mtho, Bru Kormochari Mtho ebong Bru Juwai Mtho. Chwng tini sonmilito babe oro chini head office theke ekta sangbadik sommelon khenma nangbo ye tini chwng ro uchik live ma phailaiha. Chwng wai wai no chini bodi khe kok sao, chini social media o chwng kok chaio. Tinini gotona khe khubui wngkha na man moton, kha nangle man moton. Ek kotha chwng bono samai bari bari mormantik ebong very very mortify, jeta Ingreji bai chwng sao. Abo wngha chwng joto sio, Bru Songrongma Mtho 2008 o anustanik babe chwng ekta chini 12 dopha dabi bisingo chwng ekta dabi tongio je Mizoram ni chini Bru no rukphrenai rokno displaced ba bitarito rok ro chini Tripura hao 1996-97 ni orthoborso o borokno ro Kanchanpur sub division o bibhinno jaga o borokno asroi riha. Onek jon sao borokno soronarthi bibhinno rokom hiye jeta khnathokya ma kok rok bai soronarthi hiye no bishesh bhag borokno prochar khe o. Kintu chwng Bru Songrongma Mtho ba chini je samajik songstha chwng abono tibro babe khondon kheyo, borok kuno moti soronarthi ya. Borok ro Tripura ni bwsa, son of the soil, Tripura ni borok aboriginal borok. Tma hwnkhe 1973-74 sonni orthoborso o Tripura rajyo ni todaniton Congress sorkar amolo je Dombur Bandh theyag ye Raima theke, Sorma theke shuru kore Gondasora theke bibhinno bistrito onchol, lokkho lokkho drum ha, aboro nini current utponno khenma hiye todaniton sorkar aboro jor purbok abono aroni borokno uchched kheha. Aboni ang nije phano aroni ekjon victim, amo evicted family. Evicted hinkhe bolunai, sudhumatro evicted himo baile bo poriskar wngya, chwngno khe uprooted khe amo se. Mane eto sinno binno khe ye sorkari babe jor purbok chwngno mayung bai khe nok rukphlaiye chwngno rukphlaimo borok se. Aboroni maximum tao phano ain kha tongo, ang apho class 9 no porio. 4473 poribar chwngno uchched khe o apho. Aboni bisingo 90% khe tribal. Ebong maximum abo out of tribal thibo maximum khe chini Riyang, nini tomo Riyang somaj ba Riyang poribar rok. Abo borok apho aroni rukphlai khe bro thangnai, bro chanai, bro hingnai, even khoti puron rok phuru yak ya. Kuno mote mane sompurno bhabe borokno julum khe rukphlai laimo poribar rok borok onek khetre borok apho o Mizoram o huk ni subida tongmi thanglaijaha. Aboni bagwi se borok uchik tao borokno aro skam bai obichar, onachar, ottachar, bibhinno rokom julum kheye rukphlaimo se borok oro uchik Tripura rajyo o ma phaio, phaini baidho ha. Ang bo borokno je soronarthi himo abo ang ek kothai no abono protibad kheyo, dikkar janaio. Soronarthi ta hinti usto borokno, borok khe chini bo Tripura ni bwsa se, son of the soil. Abo dikhe chwng prothomo no sanai. Hinkhe chwng 2008 sono chwng chini bo 12 dopha dabio chwng ekta dabi khemo tongo je tini Mizoram ni jara rukphlainai rokno, onnai obichar ottachar khainai rokno ro Tripura hao punnobason ni niyom tho, borokno te Mizo desh o, Mizoram o ta pherok ni wngthu. Karon chwng sio aro Mizoram o pherok ye chini Bru rok jara tongnai rok Riyang rok, ta phano prai around chwng sio je 30-35 hajar ta phano tongkho hiye. Borok bai prai no kok salaio, borok ni kuno odhikar kwrwi aro. Kuno odhikar kwrwi, sorkari ni kormosongsthan to bad. Documents torko borokno sorkari theke riya. Abo dikhe borok ta phano nagorik, second nagorik ya, fourth nagorik hisabe se borokno aro teo. Ang bo ye chwng borokno dabi khedei, chwng puilao no chini central government, Tripura government ebong Mizoram government ebong jara chini tao je ro tongphainai rok, takhu rok, totha soronarthi tao je mung khya tongnai rok, je actually borokno je tao phaijak tongnai rok, ebong chini ro Tripura ni hani bagra, borok joto achuk salaiye, ro Tripura rajyo no borok no resettlement khenai, ro no purnobason rinai hinwi je borok siddhanto lamo. Abono chwng Bru Songrongma Motha ebong chini ja saka songothon tongnai rok onek bar no chwng sorkar no dhonnobad janai ha, kha kaham janai ha, khakchangma janai ha. Kintu chwng prai nukha aro Kanchanpur sub division ni ja thau bai twi, jemon chwng kuno din nukya thau bai twi je mile mai wngya. Thau khe thau alada wngnai, twi khe twi alada no wngthanai. Kintu aro Kanchanpur khe chwng ekta example nukha, udahoron swarup, skam bai waisa borok pal wnglai tha. Tamo bo pal wnglai maya abo, nischoi borok ni durobhisondi tongo. Waisa rok chwngha chwng somotolo jang Kanchanpur khe bo chwng ottachar khenai Reang rokno. Ebong hathaio khe bo skam rok ottachar khenai. Borokno otisto khaiye, borokno twinyamani, borokno rukhlaiye, borokno sara Kanchanpur sub division Reang rok jate aro tongmaya wngthok, abo se borokni mukho uddesho. Abo dikhe chongye borok skang phano bo dikhe borok sa je aro oboya mane aro Kanchanpur sub division kuno mote chini, abo chini Bru rokno ma twinya, Reang rokno ma twinya. Chini kok khe chwng Bru Songrongma Motha ba chini saka songothon ekta no kok je aboro twenma bukti twenma beparo abo sorkar jeta siddhanto lamo. Tripura sorkar ebong kendriyo sorkar somostigoto bhabe borok joutho je borok siddhanto lamo. Bukti bukti locate kheha, bukti bukti borokno exact location riyaha. Abo to government ni bepar. Aboro chwng ro twindi, ro ta twindi hi chwng chini mthon theke moha phano sanmani odhikar ho kwrwi chwng je sio, ebong sani phano nangya hi sio. Kintu aro chwng nukha goto 16 tarikh o bo, chini bo November ni 16 tarikh o aroni Surokha Moncho bai Mizo Convention borok jointly bhabe aro ekta movement kheha. Prothom din borok movement kheha, chwng ma bono saya. Thik ase, borokni sorkar bhabe borok movement khenai, borok sainai, abo borokni odhikar tongo, gonotantrik bhabe saito. Aboni bagwi chwng bono, abono oppose bo kheya, aboni bagwi chwng comments bono kheya. 17 tarikh o suru wngkhe borok uchik, jeta digun bhabe borok borok twikhlai aro prosasonik level rok, jeta SDM office theke suru khe bibhinno sorkari office rokno borok emon bhabe borok bond kheha, emon bhabe borok aro achoron kheha, sorkari ni je protisthan obono borok collapse kheha. Abo mabo chwng kuno daiboddo ya, chwng sani bo dorkar kwrwi. Chwng nukha je bibhinno potro potrika rok bibhinno rokom follow khe borok ekta songbad poribeshon kheyo, songbad swiyo borok je aroni Bru rok, aroni Reang rok abo borok ottachar onachar khemi chini upojati totha waisa ni ekta bumung swiye borok abono bumi tokmi bibhinno rokom dohik nirjaton khemi hospital khlaiha, ei khlaiha, sei khlaiha, bibhinno rokom potro potrika o aro borok follow kheyo. Kintu bastob jeta kok boi, abono kintu aroni potro potrika rok theke suru khe bibhinno songbad madhyam rok abono borok hide, abono hide kheyo, gopon kheyo, ebong abono je sotto tothono borok poribeshon kheya, sotto tothono borok potrika o twisaya, mane bikrito totho, osotto kok rokno borok poribeshon kheyo. Chwng simon mote, chwng khnamon mote, chwng aro ground report onusare chwng sio je 17 tarikh o chini Bru keha aroni waisa poribar no bung khe tau bebsa kheyo, abo bungno telephone khe sayo, "Aini thini tau paila phaidi, aidi dobidi, are khe ba khe ang tau phamai ang thanai." Ani siya khe bung tau lan phaiha, tau bung soita tau paiha, soita tau paiya jokhon aroni phero hingkhe bini nukhung bai kho hingkhe abono aroni je Nagorik Moncho ni borok rok rengye abo bini tauno pa buthai paiha ebong bono bono da naisui naibla khe bung aborokno kuno mote bini pran twiye bung khaiha kuno rokom yokha. Poroborti somoye bung camp o thangkhe aro bini para thangkhe joto khnalaiha, hai khe ba bekhe akhe khepi bung se akhe nini bu yo, bung se akhe tau rok sethai pi yo, bung se phapi yo. Abo ye protibad khen phaibo abo o sa naisui naibla wnglaiha, abo theke bini je o je ekjon klai tongnai, je waisa poribar ni ekjon klai tongnai, ang mung khe ang saya, karon mung san pho thangya ang. Abo wngbai borokno tabo hospitalize khe tongpho. Abo no sa phio, abo je chini Bru no je khemo, abo le kuno potro potrika o flash bo wngya, kuno totho bono poribeshon wngya. Abo ba bono chwng prothomo no tibro protibad khaio, bibhinno songbad madhyam rok jara khupo sanai rok, media rokno je sotto no tothono nischoi nini poribeshon khaini wngthu, sotto totho kokno sani wngthu, bikrito tothono poribeshon khaini ta wngthu. Hwnkhe erpore chwng nukphiya je ajangni chini, nini Shillong o thang chini bru kwnwi, borok samung humung tang pherok laijami, borok abo gari gura kwrwi, borok pechar tholmai hing phai thangye, borok jokhon Dergang ba chini Kanchanpur jokhon cross kheye Sukna Sorai hinma sukhe, aro Surokha Monchoroni je obhijan khenai rok, borokno borok rom buha, rom bu ba khe borokni mobile tobail sip pailaha, ebong borok chini rang puisa tongma rok bono sip pailaha. Bo moye chwng san chwngo je spo swkang bodin ma movement khe, spo swkang bodin ma physical torture ni theke suru kheye bibhinno rokom, mane neta netibachok samung spo tang. Abo moye jara sombad madhyam rok, gonomadhyam rok, ebong potro potrika rok bono, bo tothono kari wngthok hiya ang prothomo no kabonai. Loge loge jara prokrito pokkhe dusi, aborokno chwng nischoi chini Reang wng phano wngthok, chini Bru no phano wngthok, ba Waisa phano wngthok, tre others community, je community wngthok, jara onnai khenai, jara oporadhi, jara dusi khenai rokno, borokno prokrito pokkhe todonto krome, susto todonto krome bono sasti rini wngthok, abo to chwng 100 bar chwng dabi bo kheyo. Sob somoi no chwng gonotontro pokkhe wngyo, nyay pokkhe tongo, sotton pokkhe tongo, ebong jeta osotto abono chwng nischoi condemn phano kheyo. Hwnkhe chwng nukha, borok 16 tarik theke borok bibhinno bhabe abono, bibhinno bhabe abo borok mobilize kheha, hajar hajar borok thungye borok SDM office theke suru khe bibhinno administration office no borok collapse kheha. Khe tongthok aboni bagwi chwng kuno dabi, borok bai kuno salai chwngya. Borok aro Kanchanpur o tongya chini Bru no Reang rokno ba resettlement kheriya. Abo borokni gonotantrik bhabe borok jeta sai tongthok. Kintu chini Bru Songromamtho chini dabi khe are je borok anondo khen thangthiyo, tre hajar hajar borok rokno niranondo kheni tangthok. Borok dabi khen thangthiyo tre hajar hajar poribar theke hajar hajar borokno ekta bipodo, ekta nini bedonadayok, jontronadayok, abo dei khe borok matang khen thangthiyo borokno suffer kheni tangthok. Abo se chini dabi, borok sorkarno sai tongthok, kintu chwng nukha je aro je borok bondo khemo, emon bhabe chwng bo Tripura rajyo, sara Bharat borsho emon kuno mane ogonotantrik bhabe bon, abo chwng nukya, tma hinkhe mthi dogai, mthi dogai suda bondo, hospital pho ma phaiya. Ebong even dukan pat to sa bondo kheya borok aboni alada bepar, kintu kuno strike, kuno bondo, kosmin kale pho mthi dogai, hotel ebong chini hospital no le bondo kheya, karon bole sob somoi no poriseba nangnai. Kintu aro borok ogonotantrik bhabe borok chini mthi dogan theke suru kheye, hospital theke suru kheye, ebong bibhinno dukan pat theke borok bondo kheha. Abo boye chwng san chwngo, chwng Bru Songromamtho san chwngo, jara Mizo ebong jara aroni Surokha Moncho, borok sorkar thino andolon kheto, dabi kheto, government ni office adalot theke suru khe government ni asset no, sompot no borok destroy pho kheto, bukhok pai pho to abo chwng naima bepar ya. Chini juralu dabi, chwngno aroni hajar hajar borok, aroni chini nityo proyojono jinis, abono nischoi sorkari bhabe sorboroh ma khenai. Chanma nuanma tori torkari theke suru khe bibhinno rokom facilities, bishesh kore specially bhabe je mthi ebong hospital ebong convenience jeta, gari gura, karon ekkhane theke ekkhane ma phainai chini bibhinno rokom tini hand to mouth bangma tongo chini Reang rok. Aborokno borokno chanman theke bonchito khenma je khe aha boni bo koyek din bisingo chwng onek chini thino report phaiya, ma chaya tongjaha, ma nungya tongjaha, bangma tongjaha. Abo boye chwng government no juralu bhabe dabi khenai, je Tripura sorkar no juralu bhabe dabi khenai, thik ase abo Surokha Moncho ebong Mizo Convention jeta khe tongmo abo borokni beparo chwng kuno itibachok, netibachok kuno kok san chwngya. Chini juralu dabi khe chwngno nityo proyojon jinis sorkari bhabe sorboroh ma khenai ebong convenience jeta gari gura, jodi se borok private gari aro public gari chole riyang tong hwnkhe TRTC, government ni TRTC tongmo, abo TRTC aro service ma rinai. Bo wngkha chini mosto mosto juralu dabi. Tre keha bo mosto mosto mortified ebong mosto mosto mormantik ebong khna hwnkhe chini bwsak bukhuma bachanma. Chini Jompui Pahar ni aroni samo char pachta para, jekhane gari gura thanma subida kwrwi, chini Bru charta pasta para ta ang para muno details khe ani conscience o kwrwi khang thang bagwi ang details samaya. Ang chwng noha, chwng khnaha, chwng bibinno khane aroni chini organizing secretary rok chwngno reporting kheya je prai 300, 350 poribar borok tini laiya khe, tini phaiya khe, tini mayung maya khe, tini se machaya. Abo din ma poribar borok ration dogano, Jompui ni samo ration dogano, ration lani phailaijak, bwrwi chwrai ni hwnwi khai tok khai twi laiye. Kintu khubui mormantik gotona. Bodin ma iho jogote o, bo mane bukhonde o, bodin ma chanma rowono jodi khe, bodi khe bonchito khe mo chwng nukya khu, miya kheno chwng nukha. Aroni Mizo convention, Mizo jara skam, borok saphio chwngle dhormo pho Christian se, chwngle eke oporer poripurok se. Kehani dukho klai tongkhe, kehani bedona klai tongkhe, keha mache mani ang tongkhe chwngle sahajyo khenai rok se, saphinai rokni, borokni activities nai naimi, eto activities borok khe phiya, abo chini soto soto chini Bru, bwrwi rok, chwla rok. Je tini phaiya khe se, tini ration maya khe se, mai mache yang janai rok, borokno se, ro Jompui pho ma kaya, ration shop bondo, nangno chwng kari maya chini bondo. Bo bukti dinma gonotontro, bukti dinma bo Tripura sorkar, bukti dinma borok borok thio dristi klaiya de. Chwng nischoi Tripura raj sorkar ni, Tripura rajyo ni, Tripura sorkar to bortomano je alliance government ebong chwng sio je government tabo positive samung tang tongo. Chini, bishesh kore chini mukhyamantri no chwng hambai janao je chwngno bibhinno rokom chwngno upojati, ada khe bo bibhinno rokom mung pha, bibhinno rokom chwng tabo bortoman sorkar chwngno je jonojati hiye jeta recognition rimo, bo jonojati hiyama bo chwng tabo bortoman government chwng highly, highly thanks janai phio. Kintu bodoi khe oppress, bodoi khe atrocities, bodoi khe chwngno deprive, mairung chanma suda, mairung chanma suda o se chwngno khe bondo khe tongma bo skam rok. Bo bukti dinma skam, bukti dinma Christian rok. Chini proshno, Christian khe ba, Christianity khe ba, keha ni mache khe ba, tre keha se nangkhulai hinse chwngno siphio. Chwngno Christian rok onek respect khe tongo se. Ta borokni activities nai naimi. Bodin ma nekkarjonok, bodin ma heinous crime. Borok brekhe khe, aboni bagwi chwng sorkar ni thio saio. Chini Bru rokni upor, sudu not only Bru, Chakma theke suru khe joto chwng aro jonojati tongnai rok. Even jonojati thakya, aro upojati jara Bangali rok se, jara borok hen tongma o tongpaio bangma, borok phano bo jeta borok da bo mane onirdisto kale joto je borok strike khemo, abono borok phano nischoi oppose khe tongo, borok phano abono support kheya. Tobe keha phano hoito kau sena. Jai hok, chini jonojati ni chwng aro juralu bhabe dabi khaio. Chanma nuanma theke suru khe, ration theke suru khe, bibhinno nityo proyojonio jinis ebong bazar jat jeta sobji torkari theke suru khe, bishesh kore mthi dogan ebong hospitalize ebong convenience gari gura, jate borok jodi se public no ba borok jodi stop khebai tongya khe, jodi se bondo khebai tongya khe, sorkar ni thio, Tripura sorkar ni thio chwng juralu dabi khenai, itimodhye instantly aboni bibhinno facilities chwngno bebosta khe mannai sorkar ni thio. Are khe chwngbo siha je aro chwng emne se thuen mang tongha, mache wngnai, manwi wngnai hwnkhe chwng phano chini attorok tham bagwi, chwng thanma bagwi, chini safety ni bagwi chwng phano nischoi bikolpo lama, chwng phano obossoi lama ma hinlainai. Bon khetre o ang Bru Songrongma Mthoni General Secretary hisabe o chwng sio sara Tripura o tao chini bibhinno jonojati ni somaj odhipoti rok wngwi tongo. Bibhinno somaj odhipoti rokno chwng bishesh kore earnestly kabonai, kha bai khe kabonai, ebong borokno onurodh khenai, conscience theke onurodh khenai borokno. Norok jotro, bishesh kore Jamatia ni hoda theke suru kheye, nini Nuatia ni Rai, tarpore Koloi ni Rai, ebong bibhinno rokom Chubalai Mtho theke suru kheye, tre tre tini je samajik songothon tongnai rok, jara samajik ni jara nini toro tongnai rok, bosor chini somaj ni odhipoti rokno chwng kabonai, bibhinno somaj theke bono dikkar janai wngthu, bo somaj ni theke bibhinno rokom bono chwngno je akhe tak deprive khe tongmo, chwngno je onnai oporadh khe tongmo, bono nischoi bibhinno somaj theke chwng protibad twi salai nangnai, ebong sudhu matro Kanchanpur ya, sara Tripura ni chwng jara chini jonojati gosti tongnai rok, bibhinno somaj ni odhipoti rok, bono chwng juralu bhabe dabi ma khenai, khenai nango, ani hiye ang borokno onurodh khejao, norok phano bodike ma kok saklai di hiye, ebong juralu bhabe dabi khelai nango hiye. Pasapasi mosto mosto train khanamo kok, chini Bru ni ajango onek chini Bru ni Kanchanpur o sikkito rok, gyani rok, guni rok, onek uccho protistito rok tongpaio. Aboni khetre o ang keha no sinio, bung khe khub uccho sikkito, uccho protistito ebong bo Christian ni hiye bung samung tangye, bung se Christian no lama phunuknai hiye chwng sio. Je chini Soron Pastor, bung tao bo bortoman khetre o je skam rok borokni activities ni uporo bung le tma khibi tongha, bungno sa chwng kok sung chungo, bini wngkho sa chwng sin chungo. Bodinma somoyo bung ekjon Christian ni aswk sara Tripura no se twi tongmani hwnkhe bo khetre o bung skam rokno tmangmi ekta onurodh pho khemai yongphi, skam rokno tmangmi bung kok pho samai yongphi. Are norok pho chini bo maima chiyang tongma rokno norok pho ta kasodi, chwngbo Christian, norok pho Christian, tmangmi chini Christian ni por Christian bo dikhe oppress atrocities khebi tong hiye. Aboni bagwi ang chini Ata Choron Pastor no, bungno ang respect kheyo, bungno ang khal khe mane khub matang kheyo, aboni bagwi bung bon khetre o bung mang bagwi bung le silent wngphi tongha, aboni beparo bini thing ang kok san chungo, ebong bungno onurodh kheyo, bo active part lani wngthung hiye. Mangmi khe ang bungno masa, chwng jokhon Bru Songromamtho ebong chini sakha songothon theke suru kheye bibhinno somaj ni chwng jokhon chini Jompuio chini Mahadev mondir jokhon spe phuo, chwng abono reconstruction khe niye chwng siddhanto lalai phuo. Abo bung saphio, borole songroma rok bo siddhanto lathile chwng Christian rok le thangya tongkhe chanai. Taole tmami chini Bru rokno asi mai ma chaya khe, asi bazar mang khaya, asi lama ma ka khaya khe bini mo skam rokno, waisa rokno le hiya phano tongtho, kintu bo skam le jehetu Christian, bo to Christian ni twiphang, Christian ni totha hinkhe ba, tao bo molo le bini ekta active part wngmani nangnai. Ang bo chwng bono onurodh kheyo, bo khetre o bung intervene kheni wngtho, intervene kheye bono mane khub instantly no bono solution khe manthio, bo ongsogrohon khe wngthung hwnwi chwng kabonai. Loge loge chwng tre san chwngo je ain ma. Chwng ain hi chwngno chwng mani ma tongo. Chwng jonojati ba upojati je todaninton to chwngno upojati hino, tahole chwng jonojati. Sara Tripura o 19 ta jonojati gusti tongo, tao chwng Chwng ain khe sota kheyo, ain khe chwng le bokti kheyo, ain no chwng kuno motei abono chwng breach kheya, bongo kheya, omainno pho kheya. 144 jekhane jari khe phi tonga. Nini aro Santi Bazar Mohokuma Sasok jekhane 144 jari khe phi tonga. Aro brekhe hajar hajar borok somobeto wng phiye, administration no se collapse khe phi tongye, SDM office no se gherao khe phi tongye, hajar hajar borok somobeto wngphi tongphi. Bo bukti dinma ain, ebong bukti dinma administration, bukti dinma administration no abono nini execute khe phi tonga. Abo bo chwng sin chungo. Aro Kanchanpur ni SDM madam no bo chini chwng proshno khen chungo je chwng jokhon kasan chungbo, chwng jokhon ekta chini Jompuio chwng jokhon reconstruction mondir khen thangbo chwng ekta siddhanto khe chwng jokhon lekha riphuo, bung chwngno ekta information rio je permission rimaya, tma wngmi hinkhe tahole COVID-19 ebong ta o aswk gathering khe maya, hajar hajar borokno chwng gathering khe rimaya. Abo hiye bung chwngno ekta chithi swiyo, abo chithi no chwng respect kheye ebong response riye chini je program chwng abo keep in abeyance kheyo. Onek je sao je abo cancel khemi, not cancel, chwng sudu postpone for the time being as well as keep in abeyance khemse. Abono kuno chwng cancellation khemiya. Chwng next o nischoi chwng abo dikhe lanai. Tini ang chini administration totha Tripura sorkar no tei wahai appeal khenai, not only appeal, including appeal khenai. Chini je 12 dopha dabi chwng Kanchanpur SDM ni madhyome chwng Tripura sorkar no jeta hoimo je abo chini Jompui, abo je chini Shiv Mondir jeta intentionally bhabe jeta demolish khemo, jeta skam rok spaimo, jeta ekta borok dhormo kheyo, tei ekta dhormo ni upor je heinous crime borok khemo, abono chwng nischoi tei wahai chini mondir no chwng tangnai. Ebong chini je dabi je abo Mizoram bai je abo chini Tripura je demarcation khenma, abo demarcation khenma, oti sottor demarcation khenma boye Tripura government expedite action lani wngthu, as well as aro chwng sao bar bar je aro permanent TSR camp set up establishment khenai nangnai hinwi chida chwng dabi rimo. Tao jora chwng sio aro temporary babe aro deploy khe tongo, temporary babe aro TSR aro deployment khe tongo, ba borok aro guard tongo, but temporary le sufficient ya, aro permanent camp establish othoba mane set up aro khaini wngthung, jate aro chini borok rok, chini Riyang rok, chini Bru rok, chini jonojati rok jate ekta borokni sadinota manma, borokni pore jate oppress atrocities. Tao phano chwng sio, aroni skam rok chini Bru theke suru khe onnanno chini jonojati rokno borok skri skroi khe tongio, bazar thang pho borokno se sung phai phiyanai, huk chaphin pho borokno se rang donation ri phiyanai, ebong even bari bari heinous crime aswk jora khe chwngno matang phiya tongha. Aro school o borti wngphin khe surname jeta podobi, abo se Riyang se ma swiya, borokni skam ni podobi rok se ma swio. Bodin ma heinous crime jeta khiyal tongmo, aboni beparo jara aroni Christian ni jara twiphang tongnai rok, abo rokno bo chwng kabang chwngo, bo tma, bodin ma, chwng jodi se onuchit wng tongha khe, uchit ni bagwi chwng bono protest khe nangnai, dabi dawa khe nangnai, bono jotto, bishes kore ajang Kanchanpur ni jara chini Riyang ni bisingo jara Christian ni jara twiphang tongnai rok, borok pho abono sa naini wngthung ye chwng kabangnai. Loge loge chwng bono kok san chwngo je chini jeta dabi je aro borok sanindai ang khe saya, borok khe Hindi o onodishto kal mane uncertain. Mane je kuno joto duk khemai mo khemai ang le abole san chungya, sanindai pho khe tongthok. Abon bole chungnaiya, abole government se manai nai. Kintu chwngno nityo proyojoniyo jinis ebong chini sasthyo bidhi ni jeta chini nangmo hospital theke suru khe ebong convenience gari gura abono sorkari bhabe TRTC ma cholo rwna nai, sorkari bhabe nini ration shop theke suru khe bibhinno nityo proyojoniyo chwngno sorboroh ma rinai. Bo kheya wngkha khe chwng phano je kuno chini lama kwrwi kha, chwng baddo wngnai, chwng chini je jonojati, Chakma, Riyang, tre tre others jera aro Tripura theke suru khe, Jamatia theke suru khe, bibhinno community rok chwng united bhabe chwng phano kuno borokno chwng birodhita khe thangya, chwng phano lama wngkhainai, ebong government no chwng phano sainai, chwng le tma kuno ro Tripura rajyo ni chwng le citizen ya de, Tripura rajyo ni nagorik ya de, Bharat borso ni nagorik ya de, chwng le kuno odhikar kwrwi de, aboni beparo chwng phano lama wngkhaini baddo wngnai. Asa kheyo chwng Tripura sorkar chini je tini bo chwng khorang twisa, songroma wngtho, tao bortomano oneke siya, oneke kono khub tuchho tatchilo monobhab kheyo, kintu songroma wngtho ni under o tao chwng chini je human resource tongmo, chini je at a glance chwng jeta chini survey khe tongmo, around 3 lakhs chini Riyang tao Tripura rajyo tongo, excluding the chini tao je phainai rok, chini Mizoram ni phainai rok no, abono exclude khe se chwng around 3 lakh kao, ebong sara Tripura o chini Bru songroma wngthoni tao 1147 ta para chudri tongo, ebong bibhinno khane chini 11 ta chini haphai chudri tongo, ebong bibhinno khane chini organization tongo, chwng baddo wngnai, chwng phano lama wngkhainai, ebong sathe sathe bibhinno somaj ni jara chini somaj ni adhikarik rok, somaj ni jara headman wng tongnai rok, somaj ni chini tor rok kaskok theke suru khaiye, tre tre bibhinno rokom somaj ni, bishesh kore Jamatia, Noatia, Tripura, tini Halam, Halam community rok, upo noha borok phano united noha, abo Halam rok community rok no bo chwng onurodh khenai, ar Chubalai wngthok theke suru khaiye, tao je chini raja, chini hani raja, chini Tripura ni bagra, je bung twithe tongmo, abo rok phano, abo rok no phano jotro no chwng kabom chwngo, chini boni beparo no phano kok sani wngthok, no phano bono chini protibad kheni wngthok, chini Bru theke suru khe aro Kanchanpur, boba Tripura ni baire dong phiya, broni Surakkha Moncho je brong samo song khinaya, brong sakhe chong tha skam le matro 5000 chukse aro chini Jampui tongmo, aro 5000 bai chwngno 50,000, 50,000 no se brong se thumbi tongnaya. Bodin mano ogonotantrik, obhaboniyo, okolpito, bono chwng kuno mote mane lamaya, kuno mote chwng bono accept khaiya, ebong juralu bhabe dipto konthe chwng bono protibad khaio, ebong ultimately chwng sanchungo sorkar chwngno bikolpo bebostha khaini wngthok, brong aro brong lama de kaso tongnai, sorgo de hanai, sorgo de kanai, patal de hanai, abo chwng naima bepar ya. Kintu chwngno kuno rokom bigni toma khaiya, chini cholaphera theke suru khaiye, sasthyo poriseba theke suru khaiye, rationing theke suru khaiye, nityo proyojoniyo jinis chwngno sorkari bhabe sahajyo ebong sorkari bhabe chwngno bebostha ma khenai. Boni bikolpo jodi se sorkar kuno pho action lai hwnkhe, chini pho aro Kanchanpuro chwng jonojati prothomo chwng chini pho lama wngkhainai, erpore sara Tripura bepi chwng phano jara chini jonojati tongnaima bon bo ebo chwng phano ekta protikar obossoi ma senai. Asa khaio Tripura sorkar bono expedite action laiye boni ekta solution khenman boye nischoi sorkar action khenai. Ang miya chini Deputy CM Jeta bung YouTube o jeta kok sa, ang bektigoto bhabe bung bai phano kok salaina, bung sa stand is stand, chwng le jeta decision khe abo decision le borok sorgo de ka thangnai, muito de ha thangnai, abo le chwng le kheya, jeta chwng locate kheya, jeta location chwng aro locate khemo, abono chwng le decision khenai. Abo ne je borok Dipto Konthe, chini Tripura sorkar theke, chini Deputy CM sir, jeta bung declaration khemo, abo declare no chwng highly, highly thanks kheyo. Ebong abo beparo chwng tre besi kok san thangya, chini kok khe are Kanchanpur sub division o jebo thau bai twi. Nini Surakha Moncho bai Mizo Convention brekhe united wngphi. Borok khe chwng borokni je, borokni policy chwng siya, abo chwng siya, ekta chwng lekha rok, sasi purbe lekha rok ma pori phiyo chwng, dangayo khe bo kumir, mata ni blongo khe bo msa. Abo dikhe borok uboi dikhe chwngno matang khe phiya, toyo khe bo kayang tong phina ha, nini blongo khe bo msa tong sok phina, abo dikhe chwngno chini Bru dopha, chini jonojati rokno borok je akhe je matang khenimo, oppress atrocities khenimo, abono chwng kuno mote mane lamaya, asa kheyo. Tini ro chwng ro centrally babe chwng ro kheha, er poroborti chwng Omorpur khenai, er pore chwng Ambassa khenai, er pore Gondasora khenai, er pore tini phano tao ro ang khepai por khe aro charta jaga o chini Jompui theke suru khe pa borok tini ro, borok phano bodekhe social media kok sanai. Asa kheyo tini sorkar ni, Tripura sorkar chini bo najyo dabi no, najyo kok no respect kheye, mullo riye, chini aroni Kanchanpur sub division ni jonojati rokno borokni je swabhabik jibon jatra no kuno rokomoi begat khe amani chanma theke nonma theke suru kheye aboni poripurok bebosta obossoi khenai hinwi chwng asa kheyo. Ang bai tre besi kok saya, aro je gotona wng tongmo, aroni chini Songrongma Mthairok prothomo borok 17 tarikh o keha kuno songothon abo dikhe kok saya, 17 tarikh o chini Songrongma Mthaini aroni Dergang Haphaini Chudri ebong aroni chini organizing secretary, bishesh kore Jompui ni je chini organizing secretary, borok tin char jona je press meet kheya, aboni pore se tre bibhinno rokom keha kwnwi phano kok saklaio. Ang bai borok chwng kri tongma kwrwi, lachi tongma kwrwi, bono juralu babe, Dipto Konthe, bono chwng ghosona marinai. Jodi se SCAM, jodi se Mizo, jodi se aboroni Surakha Moncho rok illegally chini uporo jodi se akromon khesa hwnkhe, onnai jodi se abdar khesa hwnkhe, chini je doinodin jibon jatra cholemani je jodi begat sristi khe khe, chwng pho baddo wngnai, chwng phano chini thanma boye, chwng phano atto rokha boye chwng phano je bihit bidan khe mani chwng phano abo lama maromnai. Asa kheyo jotto takhum khurok sara Tripura ni chini Bru, bishesh kore bo Songrongma Mthaini jara chini branch organization bo tini chini social media chwng je kok samano nai tongnai, bo jodi se kok sothik ebong nangthangma hwnkhe jotto no ang kabao like khedi ebong comments khedi, like khedi, comments khedi. Ang sudhumatro Reang ya, bibhinno jati rok, bishesh kore Debbarma ni prai chwng kok sakhe borok like kheyo ebong comments kheyo. Debbarma theke, Tripura theke, bibhinno Jamatia rok theke suru kheye, jara gyani guni biddojon, borok thio chwng imploring appeal khenai, bo comments no chwng kok sama jodi se sothik se bole chini phano nao, chwng united wngna nangnai, miya khe chwng tma no ha, aro kuno political color kwrwi kha, BJP, CPM, Congress, joto phai se borok la, ek gada se borok la aro se united, amra Bangali dekhe se kok sapai tha. Abo bai ang kuno political kok sam kok ya, chwng pho chini jonojati rok chwng pho thangna nangnai, chini jonojati joto se oppress atrocities khe ang khe chwng pho aboni overcome khe man boye, chwng pho united wngna nangnai, chwng pho chini thangna boye, chwng pho ekta daitto ebong kortobyo chwng pho palon khe nangnai. Bo saye, tre wa bari khe khakchang ye, jotto no tre wa kabao, like khedi, comments khedi, like khedi, comments khedi, jotto chini Bru Joai Mthair rok no, bishesh kore jara Joai Mthair rok, jara chini Chudri rok theke suru kheye, bono nai tongnai rok, hajar hajar like ebong comments kheye, bono ekta sorkari ni thing o chini bo je ta kok samano khwrang sari khe chwng nuknai, ebong bono live khe nai, ebong chini kok Tripura ni jara samung tang tongnai rok, bono bari khe khakchangma kha kama yaphaio, sudhu matro Tripura rajyo o chini jonojati ni jeta durabostha wng tongmo, jonojati ni jeta chwngno onnai obichar ottachar khe, chwngno bonchito nipirito khe tongmo, abo sudhu matro ekta matro channel tongo, Kok Tripura, sara Tripura o bono sotto jinis no sai tongo. Amo Kok Tripura ni jara samung tang tongnai, bishesh kore sonchalok ebong bono je chalok tongnai Mister Koloi no phano ang bari bari khe khakchangma ebong kha kaham yaphaio. Asa kheyo sorkar ni thing o chini bo je ghosona je chwng kok samo je binomro abedon, je chini including appeal, abono borok nischoi respect rinai ebong bono solution khenai. Bodi khe asaye, tei bari khe khakchangma yapharye, bono ani kok samo, bono pairiha, jotono hambai, jotono khakchang.